أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah Taala pe fer nou kone dan verse 183 de Soura Baqara ki roza finn et preskri lor nou, parey kouma ti finn et preskri lor bann zenerasion avan nou, afin ki nou atenn taqwa. Me sa lane la, ou pou dakor avek mwa, mo bann frer, mo bann ser, ki roza, li pe arive dan enn kontex, dan enn sitiasion bien spesifik, bien partikilie, avek prezans de COVID-19, ki finn afekte nou lavi dan tou so dimansion. Selon sans enn hadis, roza, lefe ki gard roza, li et so rekonpans, li lao 700 fwa. E Allah Taala limem pran laresponsabilite pou rekonpans nou pou sa. Egalman, pandan ki nou roza, o moman de nou iftar, nou tou kone, se sa moman la, se enn moman espesial, se enn koneksion, se enn kominikasion espesial ki nou ena avek nou Kreater, Allah Taala limem. Sa bann benefis de roza, de iftar ki mo finn sit ou la, sa li pe inport ki plas ou ete. Ou kapav dan enn masjid, ou pa dan enn masjid, ou dan enn rasanbleman iftar, oubien ou kot ou, ou tousel, ou avek ou lafami, sa bann rekonpans la, sa bann thawab la, kouma nou dir, sa li touzour prezan. Roza se sa koneksion espesial ki ou etablir, se sa relasion espesial ki ou etablir avek ou Kreater. Kot la ou dispoze fer tou sakrifis ki bizin, zis pou fer plezir ou Kreater. E ou Kreater, sertennman, li pa pou mank ou dan rekonpans, kan li pou donn ou bann rekonpans. Donk, seki mo pe fer ou konpran, pe inport ou ena fasilite masjid, ou pena fasilite masjid, pe inport ou ena tarawi, oubien ou pena fasilite tarawi, ou rekonpans pandan Ramadan, si ou pe gard roza avek enn leker sinser, li res parey. Donk, rezwir ou, mo bann frer, mo bann ser. Allah Taala pa pou mank dan so parol anver ou. Dimoman ou roza, ou pou gagn so benefis, ou pou gagn so rekonpans, ou pou gagn so thawab parey. COVID-19 ou pa COVID-19, ou benefis, ou thawab roza, li res parey. Enn lot laspe ki li bon fer resortir ankor, se ki pandan sa Ramadan la, ou pou ena boukou letan lib. Laplipar dantre nou pa pe travay, oubien pe travay enn nonb der bien mwins ki normal. Laplipar parmi nou lib depi so bann okipasion mondenn, depi so bann lobligasion profesionel. Laplipar parmi nou lib. E letan lib, selon sans enn hadis, se enn faver Allah ki dimoun pa ase profite. E la, nou pou ena de faver ki pou prezan. Ramadan limem, e dezieman, letan lib. Profit toulede ansam. Pa les okenn nanye sape. Se letan pou rekolte o maximum sawab, benediksion. Se pa letan de repoze. Se letan pou akselere e se pa letan de ralantir. Se letan pou tir maximum benefis de sa moman profitab de Ramadan la. Organiz ou avek ou fami, avek ki ou pou pas le maximum de tan sa lane la. Organiz ou avek ou fami dan zikrullah. Organiz ou avek fami, etidie Koran, konpran Koran, inplimant Koran dan ou lavi. Organiz ou avek ou fami, etidie Siratun Nabi, lavi profet, e trouv enn fason kouma ou pou, apre Ramadan, kouma ou pou inplimant bann sunna profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan ou lavi. E vi ki ou pou avek ou lafami boukou sa lane la, li bon mo fer ou resortir ki ena enn hadis ki dir, enn bann meyer misie, meyer frer, se selwi ki meyer anver so fami. Donk, avek ou madam, ou zanfan, ou ser, ou frer, ou mama, ou papa, bref, tou bann ki viv sou mem twa ki ou, meyer parmi ou, se ena selwi ki ena meyer de konportman anver sa bann dimoun la. Donk, profite, enn trwaziem faver, alor ou pe gagn lokazion pou amene dan ou lavi. Premie se Ramadan, deziem se letan lib, e trwaziem, meyer de konportman avek ou fami pandan Ramadan. E sirtou, ou kapav, sirtou nou bann frer ki marye, bien souvan, dan lamazorite de ka, zot madam lakaz, zot zanfan lakaz, e zot, zot pe al tarawi, zot pe al profite dan masjid. La, lasitiasion li diferan, ou pou dan lakaz ansam avek zot. Donk, donn zot le meyer de zexanp, de par ou bann aksion ki ou fer pandan Ramadan, de par nivo ou zikrullah, de par kalite ou zikrullah. Egalman, nou ena enn panse espesial a nou bann frer, nou bann ser ki profit de Ramadan pou fer seki nou apel enn lavans dan lavi. Manz san naan, manz san alouda, manz san gato sale, manz san alim. Definitivman, sa ane la, li pou diferan. Ou abitie depann lor sa reveni la pou fer seki nou apel enn lavans, biensir, me kone ki ou rizk, ou provizion, ou seki ou bizin pou viv lor sa later la, ou manze, ou bwar, et cetera, li vinn zis depi Allah. Soura At-Talaq, Allah Taala fer nou kone: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah Taala dir ou ranplir ou obligasion anver li, li pou donn ou seki ou bizin, li pou ouver ou laport dan ninport ki problem ou ete. E dezieman, li pou donn ou rizk, ou provizion, ou manze bwar, seki ou bizin pou viv, la kot ou pa atann li. Wi, Allah Taala pe dir ou la kot ou pa atann li, li pou donn ou li. Setadir, Allah Taala pe rezerv ou bann sirpriz agreab. E pou sa, li zis demann ou ki ou ranplir ou lobligasion anver li. E la, apartir de la, nou konpran ki ou manze, ou bwar, li pa atase avek ou lavant, avek ou kliantel, ki repitasion ou ena dan bazar, ouswa komie kas ou ena dan ou kont labank. Li zis avek Allah Taala e li swazire li, se a li de deside kouma li pou akord ou li. Biensir, ou zefor bizin fer li. Me kone ki ou konfians, se pa lor sa bann fakter ki mo'nn site, ou kont labank, ou kliantel, et cetera. Ou konfians pou gagn ou rizk, ou manze bwar, li zis avek Allah Taala. Pou termine, nou ena enn panse espesial egalman a nou bann frer, nou bann ser, ki pandan dezane e dezane pa reysi viv Ramadan dan fason ki nou, nou viv li, avek le fasilite ki nou, nou viv li. Mazinn enn ti kou bann frer e ser an Palestinn. Pandan dezane e dezane, de deseni, zot pa kone ki vedir enn Ramadan, dan ki fason ki nou, nou viv li dan Moris. Mazinn ou bann frer e ser an Chine, an Ouigour spesifikman, ki ankor enn fwa laliberte reliziez, liberte de pratik zot din, zot relizion, zot pa kone se kwa sa. Zot pa gagn le fasilite pou fer li. Ou sinon, nou bann frer, nou bann ser an Erop, ki dire de zot roza ki bien, bien long, bien, bien dir. E egalman, parfwa, masjid bien elwagne avek zot, e zot pa gagn mem fasilite. E vi ke nou, sa ane la, dan Moris, nou dan sa sitiasion la, mazinn zot egalman. Donk, zot ki zot pe viv pandan dezane e dezane. E mazinn zot dan nou dwa. Inshallah Taala, nou fer dwa ki sa Ramadan la, li benefik pou nou, lor plan personel, lor plan nou sosiete, lor plan nou pei, ainsi de suite. Nou fer dwa egalman ki nou tir maximum profi de sa Ramadan la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.